أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. سورة الفلق. Фалакъ аьлла долу сурат. Фалакъ боху Ӏуьйре хьакхетар боху ду. ХӀара сурат Маккахь доьссинчарах ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабаша хӀиджрат далле. Ва сурате Ӏалашонашех ю: التحصن والاعتصام بالله من الشرور الظاهرة. Хьо Деле, хьо ларвар дехар ахь. Хьо ларвалара АллахӀ Ӏазза ва Джалла цу мел кхоьллина долуш долу, тӀехула вайна гуш долу мел долу вонах. Дала кхоьллина долу вонаш цхьа ши хьикмат долуш ду, والشر ليس إليك, аьлла Пайхамарца. والشر ليس إليك. Вон хьоьга дац. АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхоьллина долу вонаш вайна тӀехула вайна моьттуш ду аьлла, Ӏеламнаха вон ду аьлла. Амма цунна чекхъе, иза вайн дика долуш хуьлу. Вай зуьйш, вай зийча, АллахӀ Ӏазза ва Джалла вай къинош гечдо, вай собар дича, АллахӀана хастам бича, вай кхин даржашкахь совдоху шен лай, шен дукхавезна лай АллахӀ Ӏазза ва Джалла зоь. Пайхамар хаьттинчу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: يا رسول الله, Делан элча, أي الناس أشد بلاء؟ Адамашех уггар чӀогӀа зуьйш берш муьлш бу аьлча, Пайхамарца аьлла: الأنبياء, пайхамарш бу аьлла. Пайхамарш бу, элчанаш бу. ثم الأمثل فالأمثل. Цул тӀаьхьа дикох верг верг аьлла. Цхьа кӀошталга гӀоттур дац аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вукху хьадисехь, бусалба стагана гӀоттало кӀошталгах, цунна хилла зе бахьана долуш, АллахӀ къематдийнахь цунна къиношна гечдеш бен, и даржашкахь совваккхуш бен. Цундела вайна моьтту и шадерг вон ду, амма цунна цхьа шен хьикмат ду. АллахӀ Ӏазза ва Джалла العليم الحكيم, массо а хууш верг ву, массо а метте хьикмат верг ву, массо а хӀума шен-шен метте охьадилла хууш верг ву. АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла: قل, пайхамаре, дӀаала, я Мухьаммад, хьан умматиг массаьрга дӀаала: أعوذ برب الفلق. Ахьа алалахь боху, я Мухьаммад, أعوذ, со ларло АллахӀца, АллахӀе со ларло доьху ас, برب الفلق. Мила ву и АллахӀ, и ву-кх и АллахӀ, Ӏуьйре, оцу Ӏуьйрен Дела ву-кх иза. من شر ما خلق, цо мел кхоьллина долу вочу хӀуманах ларло-кх со. ومن شر غاسق إذا وقب. Иштта Делаца ларло-кх со гӀонах бода, буьйса тӀеэначу хенахь, цунна бода дӀахӀоьттинчу хенахь, и буьйса тӀеэна, и бода, оцу бодано массо а хӀума дӀахьулдинчу хенахь. Цу буьйсанна, хӀунда аьлча акхаройш цу буьйсанна арайовла, дӀовш тошал текхарг елахь, къовсуш ерг кхин хӀума елахь, шаерг буьйсанна арайовла, иштта хӀума лачкъош волуш волу стага къу буьйсанна воху, и шадерг буьйсанна хуьлу де, оцу буьйсе тӀеэначу хенахь, Ӏаржлучу хенахь, бодано хӀара дуьне шадерг дӀахьулйинчу хенахь, цу буьйсанна хуьлуш долу мел долу зенах, вонах, аса нах ларло-кх со, де АллахӀца, АллахӀе Ӏазза ва Джалла со ларло доьху ас. ومن شر النفاثات في العقد. Иштта и бозбунчалла лелош болу и зударий. Цара хӀун до, шаднаш дой, цу тӀе туьйнаш даьхна цара тух-тух бохуш. Цара детташ долу и шаднаш беш, бозбунчалла шаьш лелочу хенахь, цу тӀе хӀуп, и туьйнаш тухуш долу болу и зударий, церан гӀонах, цара мел лууш долу гӀонах, и болх цара лелабар царна цунах, АллахӀе Ӏазза ва Джалла со ларвар доьху ас, Делаца ларло-кх со. ومن شر حاسد إذا حسد. Иштта хьагӀ йолу стаг вуй, цо шен хьагӀ леттачу хенахь. И хьагӀ лацар хӀун ду? кхин волу бусалба стагана АллахӀ Ӏазза ва Джалла деа ниӀмат делча, и ниӀмат цуьнгара дӀадала лаьа цунна, шена ца хилла реза вац, шена хилийта лаьа цунна вукхунгара дӀа а долуш. И хила мегар дац. ХьагӀ олу цунах. Амма яхь хила мегар ду, цунна делла долу ниӀмат дӀадалийта ца лаьа, иштта хьайна хилийта лаара, иза зене дац. Амма цуьнгара дӀа а долуш, хьайна хьа а доьрзуш, иза иштта хилара, иза хьагӀ ю. Оцу хьагӀ лаьцначо, цунна хьагӀ лаьцна цо, цунна хьаболуш долу зе, цунна хуьлуш долу зе, цунна хуьлуш болу бала, оцунах массо а хӀуманах Деле, Ӏазза ва Джалла, АллахӀе, АллахӀ царна ларло-кх со, цуьнга со ларвар доьху ас. Цундела хӀара сурат, хӀара кхул хьалха долу Ихлас, кхунна тӀаьхьа догӀу долу Нас а, уьш Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀавуьжучу хенахь, буй куьйгаш хьалоций. Пайхамар Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду-кх и, радияллаху Ӏанху: «إذا أوى إلى فراشه كل ليلة جمع بين كفيه، جمع كفيه», ши буй хьалоцу ши куьг. Цунах буй бай. Цхьа куьг, цу куьг хьалоций. «ثم نفث فيهما», тӀаккха шу хӀуф олуш, «فقرأ فيهما», шин куьг чу цо доьшу: «قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، وقل أعوذ برب الناس». Иштта кхо Къулхи, Фалакъ, Нас доьшура цо. Цул тӀаьхьа: «ثم يمسح بهما ما استطاع من جسده», тӀаккха шен дегӀа тӀехь хьокхура цо и. «يبدأ بهما على رأسه ووجهه», аьлла. Юьхь тӀе, корта тӀе вогӀу, дегӀа тӀе иштта хьокхура цо кхузза, «يفعل ذلك ثلاث مرات», кхузза дора цо и. Цундела буьйсанна дӀавоьдуш иштта доьшуш дора, кхин иштта цхьаьна сихьр дина хилахь, цхьаьна бозбунчалла лелийна хилахь, цу чу Ӏеламнаха ворхӀ сидр олуш долу патар ата оти, и хи чу а дуттий, хьо лийчалла долу хи ду-кх, цхьа ледар хилла хи чу а дуттий, цу тӀе Къул, Фалакъ, Нас, Аятал Курси доьший, цул тӀаьхьа цу чуьра мала а молий иза, юха дегӀа тӀе цуьнца лийча, иза цунна бӀаьрг лаьцна валахь, хьагӀ лаьцна валахь, иза дӀадолу аьлла Ӏеламнаха. والله تعالى أعلم وأحكم. Дика хуьлда шуьга АллахӀ, АллахӀ лардойла вай, бозбунчалла лелош болчу нахах, буьйсанна АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхоьллина мел йолчу хӀумано цара зе дарех АллахӀ Ӏалашдойла массо а.